Mercedes mini mus no, ces mej nkag rau ntawm no. Lub qhov chaw nyob no yog 122 West Main Street, nkag lug lub tab laj no na. Ces thaum mej nkag lug txug tab laj no ces mej pum lub tab laj mev nyob ib sab ntawm no, ces lub tab laj cell phone yog kuv lub nyob rau sab ntawm no. Ces mej lug rau sab no nyob rau sab kuv nyob sab laug ces lug rau sab tom no. Ces lub tab laj muag, tab laj Moob na, yog Kiab Vaaj los yog Hwm Xyooj nyob huv nroog Merced no, lub tab laj tuaj nyob huv Merced mini mall nyob rau no hab. Kuv tus foos yog 209-201-6432. Yog nej nrhiav Facebook no ces yog Hmoob American Custom Clothes no. Hmoob American Custom Clothes. Ris tsho txiv neej quas puj muaj ntau ntau yam nyob rau no hab. Kuv tsom ib lwm rau mej saib ib ntsis nws mam li qha tus nqe rau mej na. Muaj cov phooj ywg zoo nkauj nyob no hab. Ok, hello. Nyob zoo, ntawm no yog niam Hwm Xyooj uas yog Kiab Vaaj. Es peb tuaj nyob rau lub Merced mini mall no, peb muag khoom, muag tiab, muag tsho, muag paj ntaub thiab muag ntaub ntau yam los rau tej nyuag hlab paj ntaub, tej nyuag ka la vav los, tej nyuag khuam khiab caj dab los, thiab muag ntau yam khoom tsho, tsho khuam poj niam txiv neej tib si, cov tsho khuam thaj paj ntawd tib si thiab muag ib ce ib ce. Cov khuam txiv neej sau no ib ce puas tsawg? Cov sau no ib ce 90 ces nrog txoj siv tib si os. Ntawd puas yog? Muaj lees no ces yog 100 siv tib si, me nyuam yaus ces muaj ob size. Size yog 40 yog cov me ab li, yog cov nrab no ces cov li 7 8 xyoo los saud no ces yog 60 no. Yeej muaj siv nrog tib si. Ho cov no ne? Ib lub yog 50 dollar. Ib lub 50 na, cov tsho no zoo no, tuaj txawm teb chaws tuaj na cov tsho no. Ho cov khaub ncaws Hmoob no ib ce no, ce kws nreg no ne puas tsawg? Ces no 200 no, zoo nkauj heev. 230. Ho cov apron ntawm no ne? 15 dollar. Zoo nkauj. Peb muaj ka la vav paj ntaub tib si nyob nram qab. Ka la vav paj ntaub tim no mas coj mej mus. Ka la vav paj ntaub tim no zoo na, cov laus na, peb muaj tej qhov meeting los yog muaj tej lub roob noj roob haus mej tau coj cov no mus. Ho cov khaub dluag sau no ne, Hmoob sau no ib ce puas tsawg? Ib ce 130 los muaj, 200 los muaj, 180 los muaj. Mej xav tau no ces tuaj no, tseem muaj ntaub muaj xuv, mej xav yuav ntaub tej los tuaj tib si hab. Muaj ntaub rub tib si hab. Txhua tsav txhua yam muaj tib si ntawm no. Muaj ntaub paj nyob ntawd, tus twg xav yuav nws mam coj pais xaws los yeej tau. Tseem muaj nyiaj npib tib si hab, nyiaj npib nyiaj hob, lab rhuav tej tib si muaj si. Dab tsho tej ntawd, kauj ntseg, kuj tsis yog kub tab sis cov kub thib ob los peb yeej muaj thiab. Yog tas ua paj ntaub xwb ces mej tuaj hauv no yeej muaj txhua yam lawm hab, pretty much muaj txhua tsav txhua yam lawm hab. Tsis tas li ntawd ob tug tseem muaj nyob rau ntawm no ob tug txav khaub dluag na, yog mej cov mus yuav khaub dluag luj luj los ntev ntev los tsis zoo, ob tug tseem khu tib si hab. Txav tes tsho thiab ris tib si. Ok, cov no yog cov coj yus coj los ua hlab paj ntaub tej yam puas yog? Ob tug muaj tib si na, yog leej twg tsis xav kom ob tug ua, mej xav, mej txawj ua mej xav tuaj yuav mus ua los muaj tib si hab no na. Koj muag li cas hab cov no na? Ib yam 5 dollar. Ok. Cov tiab no, daim tiab no ces yog daim tiab tau loj loj li no kuv muag 100 dollar ib daim, 100 dollar xwb na. Ces ho muaj khaub ncaws me nyuam yaus, xuas cov ntaub thaib ntaub txaij los ua khaub ncaws me nyuam yaus. Ntawm no yog ob tug cov tshuab xaws khaub ncaws, tab kuv nyam puas has na. Tus twg xav tau kam txav khaub dluag tuaj no tib si muaj tib si no hab. Muaj cov khaub dluag me nyuam yaus tuaj Thaib teb tuaj na cov no, yog tso ntawm no hab, zoo nkauj kawg nkaus li. Cov sau no same xwb, ib yam cov no xwb yom. Muaj ntaub, muaj ntaub, cov tim no hu ua ntaub tsev, ntaub tawg paj, muaj tib si no hab. Cov no yog me khawm plaub hau tej muaj tib si hab na, cov no tuaj Thaib teb tuaj hab no puas yog? Khawm plaub tuaj Thaib teb tuaj zoo nkauj hab na, leej twg xav tau. Kuv thaij sab nraud tib si rau mej saib na. Cov no yog mej muag ib tug khawm plaub hau li cas hab? Ib tug 15 no lawm, tuaj Thaib teb tuaj na. Ib lub neeg 15 no na, cov plaub hau no na. Yog leej twg cov muaj khawm plaub hau tej tib si hab. Tej no ces ib yam tsib nro kaum no tej los muaj tej no na yom. Yog niam hwm ob tug lub lab na, nyob hauv lab, lub lab mev no. Tsis tag ntawd dlhau li ntawd lawm, yog leej twg tuaj hauv no shop, tom no yog lab cell phone nyob rau sab xis tom no, no yog lab muag khaub dluag Hmoob. Tsis tag ntawd ob sab ntawm no tseem muaj mev muag khoom ntau yam hab na. Tuaj hauv no tuaj ib qho xwb tau ntau qhov na. No yog mev txav khaub dluag no hab, ntau ntau yam nyob rau no hab.